Tampi kan ngei sile thawngṭha chimtu ca thla kan cam lai nan thinlung in rak cam pek ve u law. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian tuchun caan zong ah na bia thei kho ding le ngai kho ding caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Na fapa hi na hmanmi na fapa a si. Cu hlan chungin na hman i thlaw na chuah bantukin tuzing ka caan zongah ka pa khuaruahhar in a hmurka leidang aa timhmi vialte hi ka pa nangmah nih hmang ṭhan ko tiah Bawipa zaangfah kan in nawl. Thawngṭha kan ngeih kan theih tikah kan ralpa Satan Bawipa nangmah nih ka pa kan venpiak. Na bia a luh manh hlan ah van i Bawipa thlaici a cher i a kalpimi bantuk si loin kan thinlung kan nunnak vialte hi nangmah nih kan timhlamh kan sersiam piak law a nungmi na bia kan theih tikah Bawipa cuticun a keu i Bawipa a ṭhang i let 30 60 100 tiang i a karhmi a si khawh nakhnga kan thinlung kan khuaruahnak kan nunnak vialte a ngaitu hna kan nunnak zong hi nangmah nih kan veng le kan sersiam ko tiah zaangfah kan in nawl. Hi thawngṭha online in a ngai cuahmah mi le hmailei zong i a hon ngai te dingmi ca zongah khin thluachuahnak kan pekpiak ko tiah zaangfah kan in nawl. Hika ai pummi vialte kan si ah na bia siseh hi na salpa siseh nangmah kut chungah kan in chanh. Jesuh min lunglawm te hmun khat ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla ka campiaktu Pastor John Za Thleng cungah kai lawm. Nihin chun ah ruat awk kan duhmi cu unau pahnih duhnak pahnih ti si. Genesis 25 chung si tampi cu kan rel ti ai lo a sau pah i sinain nihin hi Mission Sunday a si i mission he ai peh dingmi dirhmun in chim khawh kan van i zuam lai. July ni 13 1800 kum 13 kan hnulei kum 213 ah khan Kawlram ah Adoniram Judson le Ann Judson kha an rak phan. A hmasat an rak kalnak cu India ram ah a si. India ram in khan a tlamtlin deuh lo caah Kawlram ah rak kal a si. Kawlram an rak kal tikah khan harnak tampi an rak tong. Khrihfa biaknak timi kha a thei deuhmi caah cun Mirang biaknak, Mirang pawl kan ram a chuttu, kan thilri a kan chuttu hna i an biaknak ti lawng in khin an theih. Cun a tam bik nih khan an thei fawn lo. Le cu lio i rianṭuan a va har zia kha khuaruahhar a si. I anmah sin i a rami pa Lutherized timi pa kha India ram an phanh tiang ah hin bu dang ah an um i Kawlram an hung phanh tikah Baptist ah an i ṭhial. Cucaah cun a cawmtu hna ding nih khan kan in cawm kho ti hna lo, bu nan i ṭhial caah ti kha si. Cucaah Lutherized timi a hawipa kha a kirter i nang nih fundraise rak tuah law kannih nupa hika hin thawngṭha kan chim lai i nangmah nih Baptist Khrihfabu vialte kha na va tlawn hna lai i Kawlram ah missionary kan nei ve ko hna timi na va chimh hna lai i cuti tein cun Pathian rian kan ṭuan lai tiah khan an rak ti. Adoniram Judson tuanbia cu kan theih dih. Kan theih lo zongah theih kan zuam a hau. A bik in kan fale hna, mino hna nih nan theih hrimhrim a hau. Zeitindah Pathian bia kan rak theih timi hi anmah sinin a rami si. American ram Massachusetts state i Malden khua in a rami an si. Lamhlatpi ah an ra i khika hmun ah khin um khawhnak an nei ko. College a awngmi si, university a awngmi si, fimthiamnak a neimi si, mi thluak ṭha mifim a si. Pawcawmnak ti ahcun ol tuk in American ram ah ai cawm kho ding an si. Sihmanhsehlaw a thinlung ah khan Pathian nih zawnruahnak a pek caah, thlarau lei zawnruahnak a pek caah theih lo hngalh lomi kan Kawlram ah a ra. Kum 45, kum 25 si ah an hong phan i kum 40 le kum nga a thi cu a tuan tuk. Minung mit ahcun a tuan tuk tiah kan ruah. Cu kum 20 le kum nga in kum 40 le kum nga kar an rian ṭuannak ah harsatnak khuaruahhar in a ing. Kawl, Kawl siangpahrang zong nih thong ah an rak thlak, an hrem. Mandali a phanmi nan si ahcun Mandali kam ah khin zatsan thongtlaknak timi a um. Lungpi an chiah i cu lungpi ahcun a zawn thong an tlaknak zawn ah khan lungpi an chiah i cuka cun thingkung panga hrawng a keu i Kawl te nih atu tiang hi an hau ve lo kha thingkung kha. Cu thingkung cu sang tak in an um i cu thingkung panga le an lungpi cu a tangmi si. Cuka i Judson nih a thih lai ah a chimmi pahnih a um. Pakhat cu the future is as bright as the promises of God. Kan Kawlram hmailei ka zoh tikah hin Pathian biakam bantukin a ceu ko ti kha a rak chim. A chim lio ah hin zeidah um ti ahcun a nupi nih a thihtak cang i an fate a chuakkami te kha a nupi nih a thihtak caah an fate kha ai pom i a mitthli he cu bia cu a chimmi si. Tlawmpal ah a fa zong a thi ve. Fa palei thum a nei i pasarih nih an thihtak. A nupi pakhatnak En hi a thi i thong a tlak lio ah a thi i thong a tlak karah pahnihnak nu he an i um ṭhan i pahnihnak nu zong hi a thi ve Kawlram ah. Cutluk in a tuarmi pa a si nain kha hna bantuk an tuarnak nih khan nangmah le keimah hi a kan hrinmi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An mitthli le an nunnak, an thisen kha a lakah a kalter lo. An fahnak vialte kha nang le kei nih cun kan thei thlu lo nain Bawipa nih a theih hna. A biktaling hna an thlir i a biktaling hna an thlai i zan khuadei te hna an thlai. A kong rel tikah hin ngaih a chia tuk. Pahnihnak i a chimmi cu I will not leave Burma until the cross is planted here forever. Hi kan Kawlram ah hin Jesuh Khrih vailamtah a hram ai bunh hlan lo cu Kawlram in ka chuak lai lo ee ti. Hallelujah. Cu bantuk zumhnak a neimi hna le thlarau zawn ruahnak a neimi hna nih nang le kei an kan hrinmi kan si. Cucu kan Kawlram ah a si i Kawlram kum 80 a rauh hnu ah Lairam an hong phan. Cu lio hrawng i kan nunning cu phundang pi khi si. Atu chan ah kan chim tikah khin phundang pi zong an kan ruah men lai nain zei pipa khi kan rak si lo olnak cun atu i vei ah nekta he kan ummi bantuk hi cu rak si lo. Khuaruahhar in thingpang lungpang ah ai tenhmi bantuk te kan rak si cu ahcun American missionary hriamṭhiam an hong phan i Iowa i Columbus Junction i atu i kan rianṭuannak kan miphun umnak hna khua i a chuakmi Arthur Carson cu a hung phan i thawngṭha kan chimh. Zungzal nunnak a um dakaw. Cu a neitu pa cu Jesuh Khrih si kan hnulei kum thong hnih lio ah khan cu pa cu Jerusalem Galilee Judea ram ah a rak chuak i a rak nung i cu pa hnuzul cu dawkaw kan si cu tiah khan biatak tein an rak chim. Cucu kan pale hna nih pahnih pakhat te nih zakhat ah pakhat pahnih te kan ti lai cu thong ah a thong ah khan pakhat pahnih te nih an rak zumh i cu zumhnak te cu nikhat hnu nikhat in a ṭhang chin lengmang i an fale cu nangmah le keimah hi kan si. Cu nunnak te cu nihin ah hin kan philh lo ding hi a biapi tuk. Indianapolis i kan hong phat lio ah hin kan hnulei kum 25 hrawng ah Laimi cu kan um lo i Mirang biakinn kha panga paruk te kan i pumhnak ding ah kan hlang. Ka chimh pengmi hna cu kannih cu thlarau lei fa nan fale kan si ka ti. A ruah awk thei lomi hi tam tuk an um. A A bik in kanmah Baptist pawl hi a ruah awk an thei lo. An biakinn zong an siang lo. Cucaah cun Presbyterian hna kan va chimh hna, a dang Living Church pawl hna kan va chimh hna tikah aw a si maw an ti le an biakinn khaan hmete hna an kan hlanh. Thlarau le kan fale an si timi kha a theithiammi caah cu an i lawm tuk. E si tak e American missionary fale man an si hin ti. Hallelujah. Cucaah cun nihin ah hin American mission fale missionary pawl mission rianṭuannak i a fale kan si kha kan philh lo ding a biapi tuk. Cun nang le kei zong nih cu meifar cu kan van ve hau. Cu meifar cu kan van ve hau. Kan pastor nih a kan chimh i nikhat ah dollar fangkhat te nan thawh lai ti le a tho lomi nan tam tuk. Tu zarh chung bak ah nan thawh dih lai. Amen. Tu zarh chung bak ah nan thawh dih lai. Hmai zarh ah nan kut kan thlirter hna lai. Cazin kan nei dih hi aw, cazin kan nei dih. Le biakinn chung si ko le kan i cawh lai. Zeicah kanmah caah si lo cu thlarau tlaumi caah a si. Cucaah cun a tho lomi nan cazin rak zoh u, nan thawh dih lai. Tu zarh ah hin nan thawh dih lai. A dihlak in nan thawh dih lo hmanh ah zakhat ah 50 tal cu nan thawh lai. Si lo mei? Thlaruk kan kal cang le thlaruk thawh dingmi cu nikhat 30 in van tuak hmanh law, eh, nikhat fangkhat in van tuak hmanh law, thlaruk chung na thawh dingmi ah khan na thawh rih lo ahcun zakhat ah 50 hnar cheu tal cu kan thawh lai. Zeicah? Mission i hrinmi fale kan si. Mission i hrinmi fale kan si caah hin kannih zong nih mission kan kal lai kan ti atu ah a tawinak in a van chim lengmang le rianrang deuh in a van chim hmanh ai chingchiah lomi kan tam tuk lai. Sihmanhsehlaw kan thlacamnak ahcun mission ca timi nan cam peng lai. Amen. Mission caah Bawipa nangmah thawngin mission an ra i missionary an ra hna i mission an ṭuan hna i kan theih lomi hna nih fangkhat fanghnih te an rak thawh le kan theih lomi hna nih e Chinmi caah thla kan cam an rak ti le zei kan lawh hmanh an thei lo, kan i dawh le dawh lo zong an thei lo, an rum le kan sifah zong an thei lo le kha lio ah khan thla an rak kan campiak le kan nih cu na khamtu na fale hna kan i can bantukin nihin i a thei rih lomi hna caah hin hi ka fang khat te hi, hi ka pia khat te hi hong ka cohlang tiah thla kan cam ve kha biapi tuk. Kan i biatak lai. Amen. Thlarau raldohnak cun kan i biatak lai. Thlarau raldohnak ah a tha thumi paoh cu sungh zungzal si. Na thawhka tein na sung le na ih lai tiang na sung. Chun nitlak te na sung. Chun nitlak te kha na lungre a thei, na thil a rit, na puṭhing nih na kut an bengh piak. Oh, kut bengh piak tu ka nei na ti le na hna ngam sual. A si lo, mission caah cun kan hna ngam lai lo. Amen. Mission caah nangmah le keimah hi bantuk i ṭha te kan ṭhut khawh lio ah hin a ṭhu kho lomi tam tuk an um. Kan fale hna mission trip an kal i an biakinn hmanthlak an van kan kuatmi hrim kha khuaruahhar si. An biakinn te pei a chia tuk cu. Hi bantuk biakinn ṭha hmanh a um si ṭung lo. Sinain kan biakmi cu kan Pathian ai khat. Kha hna i an pehtlaihmi hna kha tampi, tampi chim cawk lo, rel cawk lo an um rih lai. A thei rih lomi tam tuk an um rih lai. Cu vialte caah cun ṭuanvo kan nei. An dihlak in kan thleng kho hna lai maw? Thleng kho hlah e. Asinain pakhat te cu na thleng khawh lai. Hallelujah. Pakhat te cu kan thlen khawh hrimhrim lai. Kan hnulei kum thong hnih lio ah Peter le a hawile pawl an awlokchong tuk cu te. Va kal u law miphun vialte ka zultu ah va canter hna u ti ah khan an khuaruah a har tuk lai, a fiang ko. Bawipa nih a kamh hna i a fial hna i a ṭuanter hna ah khan an khuaruah har tuk lai. Pentecost ni thawngṭha a chim zong ah khan a thawngṭha chim hi a ṭhat le ṭhat lo kan thei lo sinain minung thong thum bak ai thleng, tlawmpal ah minung thong nga an i thleng i Peter nih a ruah dingmi cu, Paul te hna nih an ruah dingmi cu, ei kanmah ṭhawnnak in si lai lo hi teh, kannih cu hriamnam sawhsawh a pe a kan hman ko hi ti hi a fiang ko lai. Cucaah cun Macedonia ram hna an vung kal i Zei kha vulei linglettu hna hi zoh hna hmanh u an ra cang hi vulei linglettu dawh an ra cang hi an ti cu. Rom ram pumpi kha kaw zeiti hmanh i hnin khawh lo ding, zeiti hmanh i thlen khawh lo ding, zeiti hmanh i lehthal khawh lo ding timi kha kaw AD 313 ah cun a let ai let thal dih cu. Hallelujah. An siangpahrang Constantine ralbawipa bak kha Pathian a zum ciammam le Rom ram pumpi nih hin Pathian zumhnak Khrihfa zumhnak hi kan ram pumpi biaknak a si lai a ti. A ṭhatnak tampi a um. Cu bantuk tein cun pei chan khat hnu chan khat in an i thawn lengmang le Europe ram hna khi kum thong khat pe an rauh cu. Europe ram hna khi Khrihfa an cannak ding kum thong khat pe an rat cu. Europe ram an van i thlen khawh in khin American ram hna, thlanglei America hna, Asia hna, India hna, Africa hna an ra le he an i thlen cu. Kha bantuk tein nihin kan tuanbia zong ai peh ding a si. Ka America nih kan phanhnak hi thil tampi ruangah a si lai nain amuru cu Jesuh Khrih The Great Commission timi Jesuh Khrih a kan fialmi rian pehzul ding kha kan si. Hallelujah. Kan chungkhar in a kan sawm, kan pumpak in a kan sawm, kan Khrihfabu in a kan sawm. Cu nunnak te cu pei nihin zong ah hin chim kan duhmi si cu. Hika han zoh hmanh unau pahnih duhnak pahnih ti si le. PowerPoint i ti hi ka tuah lengmang tikah hin vai ah keimah lila ka vai vuan lengmang le khi khi te khi si ko seh mu te khi si ko seh. Unau pahnih duhnak pahnih. Unau pahnih cu aho le aho dah an si? Isaac le Rebekah i an fale faphir a simi Esau le Jakob kha an si. Esau le Jakob cu unau lawng an si lo cu faphir an si. Genesis 25 19 in 34 kha rak zoh te law kha khan rak rel te. Cu pahnih hna cu unau lawng si loin faphir an si ee. Kha faphir hna kha dakaw, kha faphir pahnih kha dakaw. Cu tluk i a chuakmi, ai lomi cu an muisam zong ai dang ti si cu. An duhnak le an ruahnak zong ai dang, an talent zong ai dang, an skill zong ai dang, an duhnak hrimhrim kha ai lang. Pakhat nih a duhmi cu Esau upapa nih a duhmi cu ramvaih. Hmm. Lai pacang kan ti lai cu Lai pacang uarmi deuh lawng te hi si. World Cup chuih hna kha um selaw World Cup hi a uar tak ve la Esau hi ka theih ko. Asinain Jacob cu inn chungah ai erhmi si. Ka ruah lengmang tikah hin ka fapa lianlian he an i lo ka ti Jacob he. Innchung i rawl chumh le vei pawl a thiam ngai te lianlian hi. Innleng chuah huam innleng ah na chuak lai lo maw ka ti ah hin rawl ka chum ta lai ti. A mak kho tuk. Esau le Jacob kong ka ruah tikah hin eh ziah lianlian hi es Jacob style pe a si ko hi ti hi ka ruat pah lengmang cu. Asinain hi hna pahnih hi an nunnak Thiang Thlarau nih Hebru catial pa sinah a chimmi cu hi si. Thlarau lei thil zeihmanh i a rel lomi Esau bantuk zong si hlah u. Anih nih cun rocotu sinak kha rawl voikhat ei men ah a zuar ko ee ti. A sullam cu chikkhat thil le zungzal thil timi hi kan thleidan thiam peng a hau. Hi vawlei nunnak hmanh hi Pathian bia nih cun thlam bantuk chikkhat nunnak a kan ti. Zeitluk in dah nifate kan va tonmi le kan va cawnmi le kan va chim ciomi khi zeitluk tawi le zeitluk i chikkhat thil a si khi kan fiang dih ko lai. Israel mi hna nih an ngeihmi pakhat cu zeidah a si ti ahcun rocotu timi fatir timi hi rocotu a si i cu pinah an ti. Rocotu lawng si loin. thlarau lei hrimhrim ah hin ai pehtlaimi a si. Amah sinin Messiah hrimhrim a ra lai tiah Abraham sin i a kamhmi Pathian bia nih a kamhmi Pathian nih Abraham hmangin a kamhmi vialte kha hi thil in hin a ra lai ti kha fiang tuk in a langhter tikah hi fater sinak hi ah upa sinak cu fater sinak cu zeidah a si ti i va ti sawhsawh awk hi a si hrimhrim lo timi kha fiang tuk in a lang i zeidah a si? Thlarau lei he ai pehtlaimi, zungzal he ai pehtlaimi thil a si ti tu kha fiang tuk in a lang. Cucu Esau nih hin a rak thei kho hrimhrim lo. A rawl a ṭam i a ti. A rawl a ṭammi khi chikkhat thil a si kha fiang tein a chimh duhnak si. A rawl a ṭam i ti. Cu a rawl ṭam i sabuti kheng khat kha a ei i a paw khimnak ding caah khan fater sinak kha fater sinak kha a zuar e. Jakob ve zong hi a zer cu zer pah ve te. Chim awk zong a thei, hal awk zong a thei. A cu fater va zuarter zong cu a cu sabuti kheng khat le fater tikhi van van pehtlaihter zong cu zeitin hme a thiam hnga ti hi a ka ruahter lengmang Jakob hi. Asinain Pathian nih a timhmi chungah khan hehchat tiah a kal chin lengmang. Jakob nunnak kan zoh tikah hin mihrokhrawl, mihlen hmang a sinak dirhmun in dawh ai thleng chin lengmang le rocotu dirhmun in zungzal nunnak lam ah a kal cuahmah cu. Ah, Jakob hi a hrokhrawl tuk ah Jakob hi cutin khatin tiah kan ti men hnga. Nangmah pei a zual deuh kha. Nangmah le keimah pei kan zual deuh ko kha. Jakob na kan pei kan hrokhrawl deuh kha. Jakob na pei kan ṭhat lo deuh kha. Jakob na pei mihlen kan hman deuh kha. Jakob na kan pei thil ṭhalo vialte kan tuah ko kha. Cu buin cun pei kan Pathian nih a kan dawt tuk le nihin ah hin a biakinn thiang hna a kan hruai i amah he caan ṭha hmang dingin minung thong khat le thong zakhat le thong 50 atu i an thih cuahmah lio ah hin nihin ah nang le kei cu mit au kho tein a kan umter i a sunparnak langhnak ding caah biatak tein a kan hmanmi kan si. Hallelujah. Bawipa sinah kan kut beng tuah usih ca. Amen. Bawipa nih cu tluk in a kan dawt ve cu. Hallelujah. Mi tampi Bible kan rel tikah khin dumak te hna khi vailamtah i an tahmi pa te hna kha kan soi men hna lai. A Farasi pawl hna kha kan soi men hna lai. Bawipa a kaltakmi zungzal nunnak a kaltakmi pa mirum pa hna kha kan soi men lai. Asi lo, nangmah le keimah dawh kan si cu kha kha. Anmah nak reng lo lengmang hi kan si. Zeicah? Vailam i an tahmi pa hna cu crusade zeizat thla kai bal. Pathian thawng zeizat dah a theih bal. Nang le kei cu rel cawk lo pei kan theih cu hi. Oh, zarchiar te pei kan ra le hehchat ti an ve le. Bible ca hi hika in kanmah i kan rel khawh dingmi kan holh tein Bible ca um le Thiang Thlarau zong a kan pek le Fapa Jesuh Khrih zong a kan pek le hi tluk i pekmi hmanh hi hi kan si ahcun a thei bal lomi cu zeitindah si khawh lai eh? Phungchim pa nih chim cu paradis ah keimah he kan um a timi pa kha van ah a va kal a tlau ti. Kalnak thei lo ti. Zeitin khan na rat khawh ti le a chim awk zong thei lo. Doctrine zei thil zei doctrine khan na na theihmi an um le a thei lo. Khamnak kong te zei zeidah na theihmi an um le a zeihmanh ka thei lo ti ti. Zeitin thla hi ka hmun ah na rat khawh ne an ti le a donghnak a timi cu a lai i vailamtah i an tarmi pa Jesuh timi pa nih na ra kho ka ti le ka ra ko e ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A lai pa nih dawh na ra kho an ti le si ko cu. A lai pa Jesuh Khrih nih dawh nan ra kho. Nan nih Laimi zong nan ra kho. Misual mi pal mi hrokhrawl lawngte nan si nain nan ra kho hi. Kan ngaihthiam hna hi aw tiah a kan ti caah pe kan rat khawhnak si cu. Cucaah cun zei ruangah dah hi nihin ah hin kan ṭhut sawh ee, nihin ah hin kan daithlan sawh ee, nihin ah hin zei ruangah dah zungzal nunnak kha zei ah kan rel lo ee? Chikkhat ca hin, chikkhat ca hin, vawlei thil ca hin zeidah atu ah hin nai uanthlarnak, kai uanthlarnak um ee? I uanthlar awk pakhat hmanh um lo. Bawipa nih dawh Jacob cu ti cu zungzal nunnak ai thim a ti. Hallelujah. Zungzal nunnak ai thim a ti. Thim a thiam tuk ee a ti cu. Thim a thiam tuk ee a ti. Esau kha minung mit ahcun a ṭhawngmi si men lai. Esau kha minung mit ahcun a starmi si men lai. A dik vak a vikvak a ṭhami si men lai. Sihmanhsehlaw Pathian mit ahcun zungzal thil ai thim lo caah khan zero si. Pathian min nai thim ve lo ahcun zero si. Zungzal nunnak kan i thim ve lo ahcun zungzal nunnak thil kan i thim ve lo ahcun zero bak kan si u le nau hna. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hinah hin zei thil dah nai thim? Zei le zei dah kan i thim e? A tak maw kan i thim a deu? A deu pei vulei ah hin tam tuk kan i thim cu. A deu i tam tuk kan i thim cu. Kannih Laimi chinchin cu kan i thimmi hi a deu lawngte si. Facebook zoh tikah khin a deu kan tam tuk ning khi a fiang. Pathian bia kan i nuam lo. Pathian bia khin kan tui lo. Thil dang tu ah kan tui. Khrihfa upa nan i tong. Nan ceih dingmi cu Pathian bia si ko. Asinain thil dang dawh kan ceih lengmang cu. Khrihfami kan i tong le mi kong lawng kan ceih le Pathian kong ceihnak caan kan nei ti lo. Pathian kong kan van ceih le cangkan kan mitku asiloah caan kan nei ti lo. Kan i manh ti lo le kan kal diam. Sinain midang kong ceih ding ahcun kan caan a tam tuk. Nihin thawk in u le nau hna, Jacob bantukin zungzal thil kan i thim ve ahcun Bawipa caah appointment na tuah hrimhrim lai. Amen. Atu ah hin nan kut in thlirter hna ning law sibawi appointment ṭha tein a zulmi sibawi appointment cu ka tlal bal lo appointment cu tiah a timi asilo ka rianṭuannak ah check in mu tihi ka luhnak caan le kalnak caan a hmaan tein ka tuah ko timi nan kut nan thlir dih men lai. Cu bantuk tein cun kha thil hna kha chikkhat ca an si, vulei thil an si. U le nau hna, Pathian he appointment na lak ve lai. Nangmah he nai remnak ding caan ah khan appointment na lak lai. Na lak hnu hnu cu khate kha biatak tein na zulh peng lai. Zingka paruk in pariat tiang cu ka si lai na ti ahcun cu chung cu Bawipa nangmah caan a si tiah na ti peng lai. Nangmah caan a si, nangmah he hawikomh ka duh e, nangmah sinin nun cawn ka duh e, nangmah hmaika in kun ka duh e. Mi kha ka chimh lengmang hna le a si lo e, atu cu nangmah nih hong ka chim ve ti kha na chim ve a hau. Amen. Ulanau na cu ti te i kan tuah lo ahcun aw kan i theih lo kar in dawh Esau nun ah kan luh chin lengmang cu. Ti kan chim tikah Esau cu kan uar lo. Asinain kan nun nih a uar. Voi tampi cu Esau nun kan cawng. Esau nun ah hin kan i nuam deuh. Chikkhat thil ah hin kan i nuam deuh. Chikkhat hnangamnak ding, chikkhat lunglawmhnak ding, chikkhat thil sining ah hin kan i lawm deuh. Zungzal thil ah kan i lawm kho lo ee. Nihin thawk in u le nau hna, zungzal thil ah hin i lawm deuh tuah. Chikkhat te ah nai lawm khawh lo hmanh ah huamsam tete in i lawm deuh tuah. Huamsam tete in i lawm deuh tuah usih u le nau hna. Zungzal thil ah hin i lawm deuh tuah usih. Zungzal thil i thim deuh tuah usih. Nan orhlei nan kehlei kha van chim hna u. Zungzal thil hi i thim deuh ko van ti tuah u. Bawipa nih kan fianter seh. Nih bu in na chim zongah Bawipa nih an fianter ahcun na ṭhawng chin lengmang ko lai. Amen. Zeicah? Zungzal thil kan i thim hi a rak biapi tuk caah a si. Cu zungzal thil thimnak ah cun harnak tampi a um. Bawipa nih a timi cu tlangcung cawnpiaknak ah a kan chimhmi khi ka uar tukmi cu kutka bi chungah lut ko u a ti. Kutka bi chungah lut ko u, kutka bi chungah nan luh ahcun a har lai nain a donghnak cu nunnak a si a ti. Sihmanhsehlaw lamkaupi cu mi zapi nih an zulh i mi tampi nih an zulh i a donghnak cu thihnak a si a ti. Nihin ah hin zungzal thil nai thim ahcun kutka bi luh nai thim ahcun harnak tampi na tong lai. A tlawm bik ah na caan hmanh nih hin a theih tuk lai. Thil dang thil dang ah hin caan na pek khawh lai nain Bawipa caah zungzal he ai pehmi caah cun caan pek hi a har tuk lai. Zei ruang ah dah si? Kan puṭhing nih pe duh lo cu hehchat tiah pe active tein rian a ṭuan ve cu. Caan pe kho lo ding in dawh rian a ṭuan cu u le nau hna. Zumhnak kan timi lamthluan i zungzal nunnak nai thim ah hin aw a tluang dih tiah ruat hlai ci. Mei alh chung kal bantuk si, hlinglak chung kal bantuk si, kutka bi chung kal si, i tenh a si. Na huam lo caan a um tam lai. Na huam lo caan zongah va kun ve, va kal ve, va tuah ve kha biapi tuk. Mission i kan chim ahcun nikhat fangkhat hi a tam hrimhrim lo. Zungzal nunnak, zungzal thil kha nai thim lo caah khan aan nenh thluahmah le si. Nikhat fangkhat te kha cabawm te zongah chia, bawm te zongah i tuah law bawm te ah khan sanh hmanh. Nikhat fangkhat te sanh lengmang hmanh a har hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw thlaruk chung na tlolh cang le thlaruk chungah cun check hna van ṭial dingah khan zathum zali pi ṭial hau cu. A voi khatnak cu ṭial phot ko na philh ahcun zanga si zongah thongkhat si zongah ṭial phot ko. Bawipa nangmah ca bak ah a si tiah ti phot ko. Zungzal nunnak, zungzal ca i i thimnak ahcun kha bantuk tein kan tuah hau. Amen. Kha bantuk te kan tuah tikah khan Bawipa ai lawm. E, ka fanu hi ai biatak hi te. Ka fapa hi ai biatak hi te ti. Voi tampi cu voikhat i ngaihchih le voihnih i ngaihchih hrawnghrang hi a kan zum huaha lo cu Bawipa nih hin zeicahtiah hi hna hi an i let ṭhan ko lai ti khi a theih tuk le an i lawmh caan lawng ah hin si lai le an lungthawh lo caan ah cun ka philh te lai ti hi a theih tuk cu mi tampi kan nunnak ah cun kha bantuk lawng te kha a si tikah khan u le nau hna zungzal i thim hau. Jakob nih ai thim le Jakob nunnak zoh tikah hin a har ve zia khi mu. A fale zong nih an hlen. A fapa Joseph a dawt bikmi zong an zuarpiak. A thi ti an hlen. Zeitluk in dah a lungfah. Benjamin zong zeitluk in dah a sian lo. Khuaruahhar a si. Sihmanhsehlaw kha chung vialte in khan a Pathian kha a philh lo. Hallelujah. A Pathian sinah a kir ṭhan lengmang dakaw Jacob hi. Genesis 35 kan phan rih lo nain van com chungah cun Laban sin in a hong kir tikah khan zeiti Bawipa nih i then u law Bawipa sinah Bethel ah va kir ṭhan u a ti. I then u law Bethel ah kir ṭhan u ti. A sullam cu Bethel ah i tong sih. Kum 20 chung aan zohkhenhtu hi keimah dawh ka si cu. Na theih zong theih lo zong ah khan aan zohkhenhtu keimah ka si. Telefan petu keimah ka si. Hehchat tiah nupi aan kawlpitu kha keimah ka si. Thluachuah aan petu keimah ka si. Lei thluachuah van thluachuah an petu keimah ka si. Atu cu na hmai ka hmaika na kun caan a hau i Bethel ah hong kir law a ti. Jacob cu Bethel ah a kir. Kanaan ram ah a um. Kanaan ram a har maw? A har tuk. Atu tiang zong hi a har. A hlan chinchin ahcun a rak har tuk. Abraham nih a kaltak lo. Isaac nih a kaltak lo. Jacob nih a kaltak lo. A har ko nain Kanaan ram an kaltak lo. Zeicah? Bawipa nih a kan pekmi ram a si ti kha an theih. Hallelujah. Nihin ah hin na nunnak ka nunnak ah hin Bawipa kaltak awk thil tam tuk um lai. Lot bantukin Bawipa thil Bawipa loin vulei ah thil tam tuk thim ding na nei. Vulei ah hin thim ding tam tuk kan nei cu ul anau hna. Sihmanhsehlaw ai thim maw thim hlah. Esau khoika dah a kal? A duhmi paoh nupi a va ṭhi i a duhnak hmun paoh a kal. Kanaan ram a chuahta. Ishmael he an i kom. An te an fa tiang zong in Pathian an hlawt. Ulanau hna, a har zongah Bawipa hi kaltak hlah usih. A har zongah hin zungzal thil hi kaltak hlah usih. A har zongah hin Bawipa sin tu ah hin kun peng ko usih. Kan mitthli tlak zongah kun ko usih, kan awlokchon vansan zongah hin kun ko usih, kan thilri zongah hin kun ko usih. A hrial in hrial hlah usih, a zam in zam tak hlah usih. Nihin ah hin Esau le Jakob kan nei cio cu. Kan chungah hin duhthimnak thil pahnih um cu. Na hrin ṭhan ka hrin ṭhan hnu zongah hin duhthimnak thil pahnih um cu. Cu thil pahnih ahcun zeidah nai thim peng lai? Calvary tlang in na hmuhmi nun tharnak cu na cawn peng ka cawn peng kha a hau. Hehchet tiah kan cawn peng kha a hau. Kan kun peng a hau. Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm peng a hau. Kan nunnak kha kan hriamter peng a hau. Kan sersiam peng a hau. Bawipa, hi thil hi ka fiang lo dakaw. Kan theih lomi thil tam tuk cu American ah hin kan theih lomi a va tam khawh ning khuaruahhar a si. Na cell phone kha zoh hmanh, na cell phone kha na thei dih naisai lo. Na thei dih naisai lai lo. Keimah zong ka hal law ka thei naisai lo. Ṭhek va kuatnak hrawnghrang, vi va chawnhnak hrawnghrang ah khin si. Kan theih lomi thil a va tam ning hi khuaruahhar. Nifate i kan putmi Bible canak hmanh in kan philh i kan kir hnawh lengmang mi kan cell phone hmanh kan thei lo cu. Na nupi kha na thei naisai lo. Na vapa zong na thei naisai lo. Na fale zong na thei naisai lo. Na pawng na kam zong na thei lo. Na rian zong na thei naisai lo. Kan theih lomi thil tam tuk um. Sihmanhsehlaw kan theihmi cu zungzal a ngeitu pa cu kan theih. Hallelujah. Zungzal a ngeitu pa Pathian kan theih caah amah Pathian sinah kan ap peng i amah Pathian sinah kan kun peng i amah Pathian kan auh peng i amah Pathian hi aw nangmah kan in thim ko, nihin hi nangmah kan in thim, nangmah nih na kan pekmi ni a si ti hi kan fian i kan au peng kha rak biapi tuk. David siangpahrang ai ai fiang tuk. Salm 118 24 ah zeiti kha Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u sih law i lawm i nuam u sih. A thawhka tein dakaw cu bia cu chim cu kha ni ah khan zei a ton lai a thei lo. Saul nih a thah lai zong a thei lo. Saul nih a dawi lengmang lai zong a thei lo nain a chimmi cu zeidah a si? Bawipa nih a ka pekmi ni a si e. Ka van i ṭhangh bak in hin Bawipa nangmah in a kan pekmi ni hi a sunglawi tuk e ti kha a theih le ai lawm tuk le a chim diam cu. Cucaah cun kha ni ah khan ṭhatlonak zong tlung hmanh sehlaw Bawipa ni a si caah a ṭha. Awlokchon vansannak zong tlung hmanh sehlaw chuahsual thangchiat mualphonak zong tlung hmanh sehlaw Bawipa nih a pekmi ni si caah khan a ṭha. Hallelujah. Bawipa program lakah hin thihnak nai ai tel cu. Thihnak caah hin ahohmanh Khrihfabu zong nih kum khat chung planning kan suai lo. EC nih kum khat chung planning kan tuah le chun nitlak te kan ceih le thihnak kong kan ceih bal lo. Cu tikah thihnak kan tong te le cutin te seh ti ahohmanh kan chim lo. Bawipa nih a kan theihter duh lomi a program a si. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zungzal a ngeitu pa Bawipa hi i thim ko sih. Esau bantukin chikkhat ca hi i thim hlah u sih. Thim ding a um maw, a um lo ca maw si lo. Thim ding a tor. Sabuti kheng khat hi kan pawng ah tam tuk a um ve. Esau hi mawhchiat cun mawhchiat mawh lo khi si. Tam tuk a um. Asinain Jakob nih ai thim lo. Jakob nih ai thimmi cu zungzal thil kha a si. Nihin ah hin Jakob bantukin zungzal thil hi i thim ve ko si. Zungzal thil tu ah hin kan, kan lungthin, kan nunnak, kan sining vialte hi bung ko sih law zungzal thil tu nih hin kan mawng ko seh, zungzal thil tu nih hin kan tlai peng ko seh ti hi nihin ah kan chim khawhmi siseh, kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.